Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi. Al-hadithur rabi'u, hadis yang keempat daripada 40 hadis kitab Arba'in Ramadhaniyah. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, daripada Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "U'tiyat ummati, diberikan umatku, fi syahri Ramadhana, pada bulan Ramadhan, khamsan, 5 perkara. Lam yu'tahunna, yang tidak pernah diberikan, hunna, akan itu 5 macam, nabiyun, seorang nabi, qabli, sebelum aku." Jadi nang 5 macam ini hanya diberikan kepada umat Rasulullah. Nabi-nabi nang sebelum Rasulullah kada pernah diberi Tuhan nang 5 keistimewaan ini. Dan 5 keistimewaan ini hanya ada di bulan Ramadan. 5 keistimewaan ini hanya Allah beri di bulan Ramadan. Di bulan lain Allah kada beri juga, biar umat Nabi, apalagi umat Nabi lain. Jadi Allah hanya memberikan kepada umat Nabi kita nih 5 macam ini khusus di bulan Ramadan. Amma wahidatun, adapun yang pertama aja Nabi. Fa innahu, maka bahwasanya, idza kana awwalu lailatin min syahri ramadhana, apabila adalah awal malam dari bulan Ramadan, nazarallahu azza wa jalla ilaihim, memandang Allah dengan pandangan kasih sayang maksudnya. Nazarallahu, memandang oleh Allah dengan pandangan kasih sayang, ilaihim, kepada umat Rasulullah. Wa man nazarallahu ilaih, dan barang siapa memandang Allah kepada itu orang dengan pandangan kasih sayang, lam yu'adzibhu abada, tidak mengazab Allah akan itu orang abada, selama-lamanya. Berarti bila malam Ramadan yang awal itu berhati-hati benar kita. Muntagawi maksiat, berarti kita ini luput dari pandangan kasih sayang Allah. Buktinya apa? Allah bukakan hati kita untuk maksiat. Berarti kita ini kada termasuk golongan atau kelompok orang yang dipandang Allah dengan pandangan kasih sayangnya. Maka itu satu kerugian yang sangat besar. Satu kerugian yang sangat besar apabila di malam pertama Ramadan kita kada mendapatkan pandangan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Jadi berhati-hati, ini sudah lewat aja sudah. Cuma yang akan datang kita, bila malam awal Ramadan itu jangan disia-siakan. Awal masuk Ramadan itu Allah memandang setiap satu umat dari Rasulullah. Nah, setiap umat Rasulullah ini dipandang oleh Allah dengan pandangan kasih sayangnya, dengan pandangan rahmatnya, dengan pandangan inayahnya. Dan itu ada ciri-cirinya. Apakah kita ini dapat pandangan rahmat Tuhan? Apakah kita termasuk golongan orang yang dapat pandangan kasih sayang Tuhan? Apabila di malam itu kita semangat
untuk beribadat karena gembira menyambut datangnya Ramadan, dan hati kita ditutup oleh Allah untuk melakukan maksiat. Itu pertanda kita dapat pandangan kasih sayang Allah. Itu yang pertama. Wa amma tsaniyatu, adapun yang kedua, fa inna khulufa afwahihim, maka bahwasanya bau kada nyaman dari mulut mereka umat Rasulullah. Hina yumsuna, ketika bersore-sore mereka. Bau kada nyaman dari mulut umat Rasulullah ketika bulan Ramadan. Hina yumsun, ketika bersore-sore. Bersore-sore itu mulai zuhur tuh sampai buka puasa. Kenapa mulai zuhur? Karena zuhur itu kan awal gelincir matahari ampah ke barat, itu masuk tuh zuhur. Kalau istiwa itu matahari pas di atas langit. Nah begitu gelincir ya jam 12 pas tuh, nah itu istiwa ngarannya, pas matahari di atas langit. Itu belum lagi zuhur masuk. Begitu matahari sudah condong ke arah barat, ya jam 12:04, nah itu masuk ke zuhur sudah. Nah itu waktu masa dalam bahasa Arabnya itu. Masa tuh sore, besore-sore sudah ampah tenggelam, sudah matahari untuk tenggelam. Nah jadi mulai waktu zuhur itu mulut kita sudah berasa kada nyaman. Berasa kada nyaman mulut nih. Nah di sisi Allah, bau mulut nang kada nyaman itu atyabu, lebih harum, indallahi, di sisi Allah, min rihil miski, daripada bau misik. Misik itu ambar kasturi, minyak harum nang paling harat. Nang kau mengalahkan misik ini hanya peluhnya Rasulullah, hanya nang keluar dari tubuh Rasulullah. Jadi misik ini minyak harum nang paling harat. Minyak harum nang paling harat itu adanya di Kijang. Tugin dia kada semuan Kijang ada misik tuh, mudir dibutir Kijang. Dibutir Kijang. Nah jadi itu bila dapat larang benar harganya itu. Larang benar karena minyak harum nang harat benar dan tahan lawas berbulan-bulan kada hilang baunya. Misik ini nang kau mengalahkan apa yang keluar dari tubuh Nabi aja. Nang keluar dari tubuh Nabi, palusidin atau apapun. Itu aja nang kau mengalahkan misik. Nah ternyata bau mulut kita orang yang berpuasa di sisi Allah lebih harum daripada misik itu. Lebih harum daripada misik. Tapi di sisi Allah, amun di sisi manusia tetap baik bau kada nyaman. Jangan sahuyung-huyung lawan di orang. Karena itu ulama fikih mengatakan, sebahagian ulama fikih berpendapat makruh hukumnya bersiwak sesudah zuhur. Makruh hukumnya bersiwak sesudah zuhur. Itu sebahagian ulama fikih berpendapat seperti itu. Kenapa alasannya? Karena ujar si ulama fikih ini, bila kita bersiwak menghilangkan bau. Jadi bagi orang yang berpuasa makruh, sekali lagi, bagi orang yang berpuasa menurut pendapat sebahagian ahli fikih makruh bersiwak sesudah zuhur sampai buka.
menurut sebahagian ulama fikih. Alasannya apa? Ya nang ini nih. Bau mulut orang yang berpuasa itu di sisi Allah lebih harum daripada misik. Amun kita bersiwak berarti kita menghilangkan bau mulut itu. Tapi di sisi Allah, bukan di sisi manusia. Tapi ada sebahagian ulama fikih yang mengatakan kadada makruhnya untuk siwak. Kadada makruhnya untuk siwak. Bagi orang yang puasa, kadada makruhnya memakai siwak. Ada aja sebahagian ulama fikih juga yang berpendapat nito. Kadada makruhnya aja sih, Den. Jadi kalau kita ada melihat orang bersiwak, itu berartinya memakai pendapat si ulama yang mengatakan kadada makruhnya. Asal apa? Asal jangan ada benda luar masuk ke dalam rongga. Amun misalnya siwak nih diigut-igut, kemudian itu ada tahimpal kayu siwak ditaguk, batal nih tuh. Batal. Jadi yang kedua itu keistimewaan umat Rasulullah di bulan Ramadan nih. Wa amma tsalitsatu, adapun yang ketiga, fa innal malaikata, maka bahwasanya malaikat tastaghfiru, meminta akan ampun, lahum, bagi umat Rasulullah, fi kulli yaumin wa lailatin, pada setiap hari dan malam. Pada setiap hari dan malam. Ini nang beribadatkah? Kadakah? Bila orang itu umat Rasulullah, diminta akan ampun oleh malaikat siang malam, mulai awal Ramadan sampai akhir Ramadan. Dan untungnya jadi umat Rasulullah, untung benar jadi umat Rasulullah. Cuma masalahnya kita ini kadang-kadang tanpa sadar memperbuat perkara-perkara yang membuat kita ini kada diakui Nabi sebagai umat. Maka otomatis kita kada dapat istighfar malaikat nang selama Ramadan nih. Kita kada sadar nih tuh kadang-kadang tagawi perbuatan yang membuat Nabi kada mengakui kita sebagai umat. Apa contohnya? Rasulullah mengatakan, man ghasyana falaysa minna. Siapa menipu kami, falaysa minna, maka bukan golongan kami, maka bukan bagian dari kami. Jadi hati-hati orang yang berusaha nang manipu, nang ditipu umat Rasulullah, nang diculasi umat Rasulullah, nang dibunguli umat Rasulullah. Maka Rasulullah tuh mengatakan, Nabi itu berkata, siapa menyakiti umatku fakat adzani, maka sungguh dia menyakiti aku. Karena Nabi itu disifatkan dalam Al-Quran oleh Allah, azizun alaihi ma'anittum, menyusahkan atas Nabi sesuatu yang menyusahkan kalian. Apa-apa yang menyusahkan kita umat Rasulullah, Nabi merasakan juga kesusahan itu. Jadi siapa menipu umat Rasulullah, hakikatnya dia menipu Rasulullah. Siapa menyakiti umat Rasulullah, sebenarnya dia menyakiti Rasulullah. Kayak apa hendak diakui oleh Rasulullah sebagai bagian daripada umat sidin, sementara perbuatan itu orang menyakiti, merugikan, menzalim, menipu lawan umat Rasulullah.
Aya apa hendak diakui Nabi sebagai umat? Tapi gawian merugiakan umat Rasulullah. Jadi berhati-hati itu. Rugi benar kita nih hanya mencari keuntungan yang sedikit, mencari keuntungan yang sedikit. Oh banyak ujungannya aja. Banyak ujungannya, amun kada beculas sedikit ujungannya, susut macam-macam. Tapi bila beculas, berdusta, bakar rampot ujungannya 10 juta, 20 juta. Nang jangankan 10 juta, 1 miliar kah? Sedikit nang itu kalau dibanding kerugian nang inya dapat di akhirat. Wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata atau illa qalil. Wa ma mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Tidaklah kesenangan dunia dibanding akhirat kecuali qalil, sedikit. Rugi kita. Wa amar rabi'atu, adapun yang keempat, fa inna Allah azza wa jalla, maka bahwasanya Allah ya'muru jannatahu, memerintah surganya. Allah menyuruh surga. Fayaqulu, maka berkata Allah laha, bagi surga, ista'iddi, bersiap olehmu wahai surga, wa tazayyani, berhias-hias olehmu wahai surga, li'ibadi, bagi hamba-hambaku, bagi hamba-hambaku. Jadi Tuhan menyuruh surga untuk bersiap-siap dan berhias-hias li'ibadi, bagi hamba-hambaku di sini. Bersiap, berhias, berbingking, bermake up. Ausyaka, hampir-hampir, ayyastarihu, bahwa berlapang-lapang mereka umat kekasihku Muhammad, min ta'abid dunya, dari kesusahan dunia, berlapang-lapang dari susahnya dunia nih, ila dari, kepada negeriku, wa karamati, dan kemuliaanku. Kalau aja Tuhan kena mereka itu nah basahur di dunia, babukanya dalam surga. Basahur di negeri nang penuh susah payah, di negeri nang penuh bala, di negeri nang penuh ujian. Ketika buka sudah di surganya Allah. Ketika berbuka sudah dalam surganya Allah. Jadi di sini dikatakan orang yang meninggal dunia di bulan Ramadan mulai awal sampai akhir dari umat Rasulullah nih. Bila meninggal di bulan Ramadan mulai awal sampai akhir, itu lepas daripada fitnah kubur. Ya, mulai awal sampai akhir. Kalau di bulan lain itu Jumat saja, malam Jumat atau siang Jumat, perkara memataknya apabila kah. Tapi kalau Ramadan, kalau bulan Ramadan, mulai awal sampai akhir, hari apakah, malam apakah, bila meninggal di bulan Ramadan, itu lepas daripada fitnah kubur. Karena ini dalilnya hadisnya nih. Amun di bulan lain malam Jumat saja atau siang Jumat. Kalau bulan Ramadan sebulanan. Lalu misalnya ada orang nang katuju maksiat,
Katujuh maksiat, gawian orang ini maksiat saja. Meninggal di bulan Ramadan. Nah itu ada dua kemungkinan. Kalau ada orang gawiannya maksiat, katujuh menggawi dosa, meninggal di bulan Ramadan, itu ada dua kemungkinan. Kemungkinan pertama, orang itu ada punya rahasia antara inya dan Allah. Baik amaliyahnya kah, atau apa nang orang lain kada tahu, yang dengan rahasia itu Allah cinta lawan inya, Allah ridha dengannya. Maka bila Allah ridha, Allah tuh kada memandang lagi maksiat nang digawinya itu. Maksiat nang digawinya itu. Jadi bila ada orang meninggal bulan Ramadan, kemungkinan besar itu. Atau kemungkinan kedua, ini naudzubillah. Kemungkinan kedua, apabila ada orang nang maksiat meninggal di bulan Ramadan, kemungkinan kedua nang ini apa? Allah cabut iman itu orang. Allah keluarkan itu orang dari golongan umat Rasulullah. Sehingga walaupun inya mati hari Jumat bulan Ramadan pulang, kada ada gunanya, kada ada manfaatnya. Orang kafir mati hari Jumat kada ada manfaatnya. Orang kafir mati bulan Ramadan kada ada manfaatnya. Nah, kayak itu juga bila ada orang maksiat dan dia mati bulan Ramadan, dia mati hari Jumat, kemungkinan besar nang kedua menjelang akhir hayatnya Allah cabut imannya, sehingga kada ada manfaatnya lagi kematian itu orang di bulan Ramadan atau hari Jumat. Tapi bagi kita ini sangka baik aja lawan orang apabila ada orang meninggal bulan Ramadan, apalagi orangnya secara zahir kita melihat orangnya baik, panulak ke pengajian. Seperti nang meninggal hari ini nih kan, kada ada absen ujar kai di padeh kada ada absen sidin aktif ke pengajian kita. Meninggal sidin nang hari ini nih. Ujar kainya kai tuh absen. Kada ada izin, adalah kai mana kai. Sid kai mah deh. Ada absen ya kai orangnya kada ada aktif artinya. Jadi kalau ada orang meninggal bulan Ramadan itu kita sangka baik aja. Sangka kuat sidin nang itu orang nang disayangi Allah Subhanahu wa taala. Wa ammal khamisatu, adapun kemuliaan nang kelima nang Allah berikan kepada umat Rasulullah, fa innahu, maka bahwasanya idza kana akhirul lailatin, apabila akhir malam di bulan Ramadan, ghafarallahu lahum jami'a, maampuni Allah bagi mereka barataan Allah ampuni. Nang baamalkah nang kadakah bila orang tu umat Rasulullah dapat keampunan Allah Subhanahu wa taala di akhir malam Ramadan. Faqala rajulun minal qaumi, berkata seseorang daripada kaum sahabat, ada nang bertakun lawan Nabi, ahia lailatul qadri, apakah itu malam qadar? Salah seorang sahabat itu ya malam lailatul qadar, itu malam qadar ka Rasulullah. Faqala, berkata Nabi, la kada aja Nabi. Punya bila akhir Ramadan, akhir malam Ramadan, Allah ampuni seluruh umat Rasulullah.
Asal tadi kita tetap dalam golongan umat Rasulullah, jangan keluar daripada bagian umat Rasulullah. Apalagi Lailatul Qadar, apalagi Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu maginya bila kita beramal mulai awal sampai akhir Ramadan pasti berdapat Lailatul Qadar, pasti berdapat Lailatul Qadar. Nang malihatkah, nang kadakah, nang marasakah, nang kadakah, nang tahu, nang kada, pada malam ini Lailatul Qadar tetap dapat fadilat Lailatul Qadar. Apa fadilat Lailatul Qadar itu apa? Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Ya kalau malam Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Artinya ibadah kita malam itu lebih baik daripada 83 tahun beribadat di malam-malam lain. Kita sembahyang tarawih saben malam sampai artinya akhir Ramadan ada tuh bertemuan nang tarawih kita itu lebih baik daripada 1000 bulan. Itu malam Qadar. Nang tahu kan nang kada kan nang marasa kan nang kada kan. Hendak marasa malam itu Qadar hendak marasa amalakan ya Hayyu ya Qayyum 100 kali selama Ramadan. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum 100 kali aja tapi istiqamah saben malam nah baca ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum 100 kali. Ada tuh kayaknya kita merasa malam-malam lain, malam itu mudi lain. Malam itu asal lain. Itu ya tuh. Hanya malam Qadar tuh orang-orang pilihan tuh ada nang dijamak Jibril. Tanda dijamak Jibril tuh apa? Ketika kita berzikir tuh bulu awak nih caget. Caget. Waktu kita beribadat tuh nah caget bulu awak. Bahkan mudah anak menangis kegenangan dosa itu. Itu kenapa timbul nang kayak itu? Dapat jamakan Jibril. Ini Jibril nang turun ke alam dunia nih malam Qadar tuh. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin salamun ya hatta matla'il fajr. Ya Hayyu ya Qayyum saben malam ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum 100 kali. Asal istiqamah saben malam. Karena ada malam tuh nang kita ini merasa asal lain pada malam-malam lain. Membacanya bujur-bujur lawan dihindari gawian nang kada sanuno. Jangan malam Ramadan tuh mawarung. Kada mau Jibril turun di warung situ. Ahia Lailatul Qadri, apakah itu malam Qadar? Faqala, maka berkata Nabi, la Nabi kada. Alam tara ilal ummali, apa tidakkah engkau lihat kepada ummal, para pekerja? Ya'malun, mereka bekerja. Fa idza faraghu min a'malihim, maka apabila mereka selesai daripada pekerjaan mereka, wufu, dibayar mereka ujurahum, akan upah mereka. Dibayar akan upah mereka. Ya Allah, bila sudah selesai kita sebulanan puasa, dibayar Tuhan tuh upah kita itu. Di antara upahnya apa? Kita diampuni oleh Allah Ta'ala dosa-dosa kita. Rawahul Baihaqi wa ghairuhu. Wallahu a'lam.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Di antara sunat-sunat sembahyang, di antara sunat sembahyang yang dikatakan oleh sebagian ulama mencapai 500 sunnah, 31 artinya sunat yang ke-31 at-tawassutu bainal maddi wal qasri fit takbir. Ini sunat ini masih berkisar di takbiratul ihram, masih. Sunat ini masih berkisar di takbiratul ihram, belum lagi ke doa iftitah, belum lagi nenek. Yang ke-31 at-tawassut, penyadang bainal maddi, antara memanjangkan, wal qasri dan memendekkan, fit takbir pada waktu takbir. Jadi musannif Sidin artinya menjelaskan di sini takbir itu bagus penyadang, jangan terlalu handap, jangan terlalu panjang, sunat. Allahu akbar kurang baik juga, baik mengamalkan sunnah. Allahu akbar, nah sedang tak, jangan terlalu panjang. Allah, terlalu panjang pulang nih toh. Nah itu mau kayak itu apabila kita sekedar menghadirkan dalam niat tadi. Allahu akbar tuh mau kayak itu santai, kayak itu sadang itu mau, asal kita sekedar menghadirkan niat, bukan menuturkan niat. Amun sekedar menghadirkan kawa Allahu akbar, kan sadang artinya Allah itu tetap 2 harakat, Allahu akbar, kan sadang kala. Amun kita tuturakan niatnya panjang jagaran, panjang dan bisa waswis, Jadi kita mulai ya belajar bagagamatan, niat itu cukup dihadirkan. Jangan lagi dituturkan. Kalau kita sudah mengaji, nah, tapi namun kita awal-awal bahari biar aja dulu kada salah dan itu bukan salah, tapi harus beda juga antara orang yang sudah mengaji lawan belum. Menang artinya berumuran kita nang kayak itu. Ada juga orang kisah nyata, orang nih salah paham penjelasan guru. Akhirnya sampai ke mati sih nang kayak itu dijelasakan kada masih. Be guru kan maandak niat tu antara Allah lawan akbar. Di dalam dari Allahu akbar antara kalimat Allah dan akbar tu nama sukakan niat di guru, maksudnya di hati, maksud guru tu. Sidin memaham kayak ini, memaham antara Allah akbar masukakan niat, lalu kayak ini sidin berniat Allah, aku sembahyang fardu isya 4 rakaat mengikut imam karena Allah Ta'ala akbar. Ayo bujur tuh sampai mati orangnya, sampai mati kayak itu. Dipadahi ada alalang nama madahi ketua moy madahi pas waktu bebecaan di langgar situ. Ketua moy madahi karena si Sidin, aku guruku mulai jadi kayak itu di Sidin. Ali orang tua ini di madahi. Pangarasannya liwar.
Aku guruku melajari di sini nang kayak itu, bari-bari kayak itu dilajari guru. Ada mau sini tatap. Maka nyaring nang dihiga. Barit menahan tawa tuh. Itu baniat. Allah, aku sembahyang fardu subuh 2 rakaat maju imam karena Allah Ta'ala akbar. Maka benyaring itu. Kasihan benar nih tuh. Baik nang baniat bedahulu tadi. Dan itu sah nang baniat bedahulu. Kayak apa? Aku sembahyang fardu subuh 2 rakaat mengikut imam karena Allah Ta'ala Allahu akbar, sah itu. Bagi orang yang ditimpa penyakit waswis, baik nang kayak itu berniat dahulu. Tapi bagi orang nang pangaji, nang kawa nang sempurna, niat itu cukup dihadirkan tadi aja. Dan ketika Allahu Akbar, cukupnya mengganang. Nah, mengganang aku nih sembahyang subuh 2 rakaat mengikut imam karena Allah. Diganangnya aja, bukan dituturkannya. Lalu untuk membantu sekira kau mengganang tadi napa? Iya, nang disunatkan usalli nito. Usalli itu bahasa Arab, usalli fardu nito. Artinya ya nang bahasa Indonesianya disuaraakan bedahulu niatnya to. Aku sembahyang fardu subuh 2 rakaat mengikut imam karena Allah Ta'ala Allahu Akbar. Jadi artinya pikiran itu langsung kontak ke hati napa nang hanyar di suara muntong nito. Napa nang hanyar disambat si muntong nito. Nah, pikiran langsung kontak ke situ. Mengatakan narai, bukan menuturkan, bukan maulang, mengucapkan kada. Nah karena itu bila sudah kawal latihan itu kita kawal tawassut nih antara memanjangkan dan memindikkan pada takbir itu kawal. Artinya amun nang kada sama kita nang Allahu Akbar, apalagi nang berulang-ulang Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kipayah siapa nih itu? Yang ke-32 antakunal yadani maksyufatan. Ini masih sunat ketika bertakbir. Yang ke-32 antakunal yadani, bahwa adalah 2 tangannya itu maksyufatan, terbuka. 2 tangan ini maksudnya telapak tangannya terbuka. Telapak tangannya itu terbuka. Jangan begenggam. Terbuka, jangan begenggam. Apalagi ada juga yang mundin yang bebundar. Oh, ini ada juga kayak apa? Kamu udah angka 0 nih. Buka akan telapak tangannya dibuka dahulu. Itu sunat nang ke-32. Yang ke-33 antakuna ila jihatil ka'bati, bahwa adalah itu tangan, maksudnya telapak tangannya ila jihatil ka'bah, ke jihad Ka'bah. Ini harus ke jihad Ka'bah arahkan. Ini ada judang kayak ini orang takbir, berarti ke sini ngarannya. Allah ada kalau berarti nang ini kannya ke jihad ini kada ke Ka'bah. Jadi nih harus ke Ka'bah, nah harus ke Ka'bah. Jangan ke sini. Allah, ini ke sini ngarannya. Tete orang lagi tarawih. Allahu Akbar. Kemana ini coba lihat ya, kemana? Allahu Akbar. Ini ke sini ngarannya. Jadi orang sunat, jadi ini harus ke Ka'bah. Sunat telapak tangan harus ke Ka'bah.
Yang ke-34 tafriju asabi'il yadain, merenggangkan jari-jari dua tangan. Yang ke-35 ayyakuna tafriju wasata, bahwa adalah merenggangkan jari itu wasata, panyadang, sadang-sadang aja direnggangkan. Jangan nangka ini merenggangkan, ini terlalu benar pulang. Sadang aja merenggangkan, ini sadang. Nang sakira kaina sunat selanjutnya nih, sekira jari ini ditundukkan, sekira menghadap ke kiblat juga. Nah, ada aturannya kayaknya. Merenggangakan tuh jangan terlalu. Ayyakuna tafrij wasata, bahwa adalah merenggangkan itu wasata, penyadang aja, sadang aja. Jadi jangan berepat, tapi direnggangakan. Ranggang itu jangan terlalu, jangan kayak ini beurak ngarannya itu. Ini beurak ngarannya, sadang aja merenggangakan itu sunat. Ini gawian Rasulullah, artinya nih kayak ini. Jadi jangan kayak ini. Allahu Akbar. Jangan. Yang ke-36 ayyuhadhiya biibhamihi syahmata udhunai, bahwa membetuli dengan ibu jarinya syahmata udhunai, akan lalamakan dua telinganya. Jadi ibu jari ini membetuli lalamakan sini. Ini lalamakan syahmaharannya nah, lalamakan dua telinga nah. Jadi ibu jari kita waktu kita angkat, waktu kita bertakbir itu berbetulan, bepintangan lawan itu. Diukur-ukurai, diceramin beletih. Ada apa juga? Jadi ceramin itu untuk menyempurnakan ibadah di hadapan ceramin. Nah, beletih kayak petakbir. Nah, ini nah, ada apa-apa? Rajin tuh rancak tupang becaramin apa? Mabungasnya aku. Tuhan harus urusan ibadah maka kada diperhatikan. Urusan bemik apa aja betetengah jam. Kasihan orang mahadangi dicaramin ajanya. Urusan ibadat penting benar di muka caramin tuh kayak apa? Takbir kuni soalnya terpikir ayo. Binian-binian nang mahir di muka caramin lawas itu nah. Ayo. Nang rancak bicaramin lawas tuh takuni sualah membujurakan takbir tuh nah di muka caramin. Ini nang dipikirkan membujurakan tulis kaning aja kan. Membujurakan tulis kaning, membujurakan bulu mata. Ada puas bulu mata nah ada, bulu mata palsu, bulu mata anti badai. Jadi dibujuk ditis di muka caramin ini sunnah. Nabi itu kadada takbirna Allahu Akbar kadada beliau Allahu Akbar kadada dibujurakan ini berbetulan lawan yang ini. Nah. Kemudian yang ke-37 ayyuhadhiya, bahwa membetuli biruusil asabi' dengan ujung-ujung jari a'la udhunai, bagian atas dua telinga. Nah, ujung-ujung jari ini nih. Ini berbetulan lawan bagian atas telinga. Bagian atas telinga. Berbetulan non bagian atas telinga. Ya belatih di muka ceramin toh. Ujung jari berbetulan lawan berbetulan dirasa-rasa aja. Ada usah sarana sembahyang tuh bawa mistar, ada usah. Binam pasakan ada usah. Dirasa-rasa aja. Bila sudah kemahiran jadi toh. Kemudian antakunal asabi' munhaniyatan, yang ke-38 bahwa jari-jari itu munhaniyatan, ditundukkan, dibingkukkan. Sakira apa? Sakira jari-jari itu menghadap kiblat. Jadi kada kayak ini kada, Allahu Akbar kada. Nih kayak ini nah.
saya kira jari ini telapak tangan marah ke kiblat, ujung jari pun menghadap kiblat. Ujung jari pun menghadap kiblat. Allah. Jadi ditunduk sini nah, tunduk ini nah. Kayak ini aja sekira nih ujung jari menghadap kiblat. Kadang itu jurus ular gini kan. Jam 10 sudah. Karena kita sambung ulang. Al-Fatihah.